Jangtongji Achumi Paipai chiklo niphai isi Diphu Birla Gate along arni kangsam porphai kethom malom pen pangchengponsi Karbi Anglong Artist Association atum ingdeng isi mahang kethek arni kachalonpon. Lasonsi, Lunsepo Sarthe Rongpi mei chepahemphuponsi, labangso amei along klemjalinponlo lapen kongchunbang Bhubon Tokbi sitame cherap chitodunlo. Lapen labangso amei along abarim manpeng kedo, Lunsepo Lunsepi atum Robina Kropi, Barve Rongpharpi, Pukhila Lekchepi lapen ke Reboti Beypi, Sarthe Rongpi atum haihui chetongdunlo. Lapen akemi Lunsepi Lunsepo atum sitame chetongdun pen ardi pidunlo. Lapen adunthu abarim akimi Karbi lamarjan cheparjan atum sitame chingrumpet pen chetongdunlo. Lapen labangso amei along lamarjan producer atum sitame chetongdunlo. Alanglitum amen lake LUT Production YouTube channel ahemphu Lucas Phangcho lapen ke Malong Timung Ruve Chini Production ahemphu lapen adunthu kachetongdun lake Marlop Timung film producer sitame chetongdunlo. Lasonsi labangso amei along Karbi Anglong honsore atum kedo-an lapen Lunsepi Lunsepo atum lapen film director atum sitame chetongdunlo. Lapen Lunsepo meiphu pherangke achingno kaningjepon ateng ke ilitum Karbi Lunsepi Lunsepo atum aphan sitame concert kachari atum mate Team Karbi Anglong atum sitame nanglangpipon nangji pusi choningri padopon. Atheke, komane bangphu bangphi atum lun kelunji aning hang-o atum pusitame studio along che-record damji aphan arideng tangka kadure dokok titi. Lasonsi penang an Lunsepi Lunsepo atum tangka kave pen ajok paphi huplo puta meiphu Sarthe Rongpi pen ningjepon. Lapen la-anchot kalisi nelitum Karbi Anglong arlo honsore kedo-an aphan sitame lapen ke Lunsepi Lunsepo atum aphan an sitame concert pen nangrapvek nangji pusi klardak pen pherangke achingno ningjedun. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. To lasi pini ladak Diphu rongsopi along kepadopon Karbi Anglong Artist Association pini ningkan isi amahang kethek arni katalonpon along kadokave ilitum klemrappet, bangphu bangphi kedo-an. Lasi nelitum kadokave sitame Karbi Anglong arat aphan ning kangsam akardom pajir-iklo, kadokave aphanta kardom. Lasi pini Karbi Anglong Artist Association mate Lunsepo Lunsepi kethip ketheng atum kacheparjan abangphu bangphi atum kopi pusi amena asong kacheseng nangkok ma, mate amena a-platform kacheseng nangkok ma lake lahelo. Te Karbi Anglong aphurkimo langdam pulorangte Karbi Riso Nimso Rong Aje pen penang an Karbi Riso Ejang atum Lunsepo Lunsepi kethip ketheng parjan bangphu bangphi penang an nangmanlo. Lasi pini abangke Karbi Anglong Artist Association pu keseng nangkok abangke lahelo. Penang an artist atum sitame la-an sose kelun thekji, kelun longji, kekan longji, kecheparjan longji aphan aning kehang atum dopiklo. Lasi varsai kepipon tong thekthe, varsai kelongdun thekthe. Laso apotsi mena keng charjap nangji pu abangsi labangso Karbi Anglong Artist Association abangke amahang pathek nangkoklo. Lasi pini abangke ningkan isi kechok ladak Birla Gate Diphu rongsopi along ladak neli labangso asong along meiphu neli boha along amatsi pini labangso sai angdeng abangke dengponlo. Lasi kadokave pini kachetong bang pharo isi ra bang phokep sose. Lasi nelitum Karbi Anglong Artist Association pen ke kachiningriji alamthe lapu helo. Penang an artist atum amena keng acharjapji aphan kelun thek atum sitame, ketok thek atum sitame, lun recording ya varsai longle. Penang an artist atum abangke sound engineering nangpass-etlo sitame studio, recording studio kachesemarji aphan recording equipment cholong thekthe. Lasi sorkar atum penta akerap nangpi nangji. Lapen ejahak artist atum abangke lun un-e, ketok abangke unlang. Lahai artist ove barim alunsepo lunsepi atum aphan abangke artist pension ta nangpipon nangji. Lapente ejahak atum ke lun ta un-e pinlo, lapen keso ke-un-e pen chenglok kasiksak thepiklo, latum aphan abangke ningkan esek pen honorarium sitame pipon nangji akerap. Lasonsi nelitum ahin pen kemangpon padolo, lapen ejahak alunsepo lunsepi atum abangke kelun athai kave. kelun athai kave, stage ave, mate platform ave, lasonsi kamatha kesung saidelo. Lasi alun abangke arnivangsi ketok, arnivangsi ate-ot kipi, aning hangpikpiklo sitame, ladak Karbi Anglong abangke non abangke lun kelun labangso avarsai abangke avedet. Lasi chijinso meme, ningduk meme, pini Karbi Anglong artist atum kelun athai ave, tangka maha kadure, mane ke guitar chenamji ta chenam un-e, mane ke studio aphan condenser microphone chenamji aphan sitame ave, mesen a quality sound box ave, ba microphone ave, lahai akesung dopik. Lasi artist atum do-an unitedly chingrumsi, ining isi pen chingrumsi, ilitum ta mena platform do nangpo, mena achatai chosemar nangpo pusi labangso Karbi Anglong Artist Association sitame seng nangkoklo lapen non sorkar pen kopima artist atum aphan, mate art and culture a department along kopima artist atum aphan kepanongpon, lahai avarsai sitame nangpipon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong lapen ilitum kachinghonnei, ning chethenei CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum ahin pen choningripon padolo, labangso media through di pen. Lapen ke la-an sose Karbi Anglong jongsi lunsepo lunsepi atum akimi akimi lun sonselo bochelo, lamkan sonselo bochelo pulote khei aphan abangke akeme atovar japon thekpo. Lun tomo lamkan jongsi paprangponpe pulote khei masi chingthur-un-e. Lasi nelitum kachini ateng pulote culture mate jutang jubat abang, lun tomo lamkan abangke ingthurpon nangji, aprangpon nangji, latum aphan keklem avarsai pipon nangji. Lalo pulote khei kachingthurlo. Non bisar alam ilitum ahet, ilitum tebok het, Arunachal langdamtha. Arunachal ke Arunachal Idol along haladak more than 30,000 sose artist do. Lun thekpikpik, kopi pulo, sorkar pen akerap alanglitum aphan pi-o, nelitum kaike mata chingkibom. Lasi nelitum Karbi Anglong artist atum ta ining kehang abangke lapulo, ahoklo, Karbi Youth Festival along, bhari achatai along, penang an ilitum lunsepo lunsepi amahang patheklonglo. Lasi chorore un-e, KYF aphan chorore un-e. Lasi lahai lunsepo lunsepi atlo kachesongloklo. Lasi avarsai kipithek atum, sorkar atum, Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi varsai piponlo pulote lake khei aphan kapachingthurji asailo pusi ilitum abangke mathapon nangpo. Lasi kadokave arat aphan ta neli meiphu ahin pen sitame choningri padikrimlo, Karbi Anglong artist atum aphan raptha. Menang an artist atum ke kecho muve, kejun muve, lun ta tokbom, chotenebomlo, recording avarsai ave, studio along kedamji ajakong ave, film kasemarji ajakong ave, aning kedo-et, aning kehangpik, lasonsi nangmanlo, jinso semai ilitum. Hala harong rup halong hala adam asar along kelun alunsepo atum aphan. Halatum aphan ta rong rup along ke hor ebong banta hodai kokpo, jo pangthang kepalun, adap abangke thangta pidundelo. Non anta ilitum alongri, ilitum Karbi Anglong abangke lapu dinghak jaklang chotherak meme. Lasi khei aphan ingthurji pulote, khei aphan jongsi paprang nangji pulote ilitum ke-or kechandun nangji komatlo. Ilitum ining kachethe, ilitum kepathe kapading, ilitum akethe keding atumlo, mate kachari atumlo, Karbi Anglong Autonomous Council atumlo. Lasi ning chethepar kadokave ta nelitum ning chethelo, lapen nelitum ning kangsam pensi nelitum choningriponlo, Karbi Anglong lunsepo lunsepi atum aphan nangrap-iktha. Kardom.